Chungnugo Tiprasarok din parlayo din parhayo tebo din dini keringo gwnangwi kasawi maya tamni bagay amo nga kay chini Tiprasani no dus tongo bahai ke dus tonga kay narok joto shiu chini Tiprasarong ni area wo gabangma kami kaisa wo khoroksa khorong nei gwnang tongo a khoroksa khorong nei kami wo gwnang tongnero boroni kuno kaisa kotor samung khlairna ninga kay borok Tiprasano samung khlairiya angoma hamya kok samaniya mokol phiok di himasi hingkai Tiprasarok je baira wo thangi samung khai tongnyarok tai kisi sale komi wanu norok aguli rogo naihekle khorok busugle chini Tiprasarong no restaurant hotel tai shopping mall logo busugle Tiprasarong no nukban norok khoroksa khorong ni nyugane a khoroksa khorong ni nyo tongwi tong bombakso buksu shiko khne bujagoi tongo nini kami khe hasik jaga nungo jaga kuno khai cha thogya nini Tiprasabo baksa buksu nono samungo tai help khaya nainai din norok Tiprasa kami rogo kaisa koisu water supply ni project rok 5 wo aro Tiprasarong no kai kuno facility manya kubuni dofa se oro phai norok ni banta rang tlang thango kubuni dofa roke auli town rogo bo borok khai sa phalinyo chawi tongmano nini borok khai o chikon mikon samung khlainya si bisigya salary 10-15 hazar si amsuk mana no se baira o se ma thangnai samo manthogya hani hinmaya auli town rogo bo mantogo kisemisa mantogo haipeno kisemisani bisingo bose salary kom manu thengke amo baingya bairao no mathangbayo o jagao kisemisa politics leader bo naikolnani nango kisemisa sarkarni kuno kaisa project rok phaigai Tiprasarong no samung krwngnai borno no yafare rena nango haikeno kubuni hastini borok rok bo gwnang ungu hingkai te kaisa contractor nung kubuni borok phanang tongdin nung labor khai Tiprasano no mananai hinai sabrja khakai Tiprasarok te kisale chanai sorry kisa wat bai tongon bagai background black sound nungjak dinin video amsungno norok chajaka like khaidi tai subscribe khaidi hambai।